Governu sei aumenta orsamentu ba item saláriu vensimentu hodi halo pagamentu ba funsionáriu foun ne'ebé rekruta. Iha fulan Maiu tinan ne'e, governu deside hodi suspende temporária rekrutamentu funsionáriu públiku foun, hafoin halo análize ba pontu situasaun prosesu reforsa jestaun rekursu umanu iha administrasaun públika ne'ebé aprezenta husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Maibé realidade instituisaun Estadu balun la kumpre desizaun ne'e, no kontinua halo rekrutamentu ba funsionáriu foun ho maneira nomeasaun polítika no la liu husi konkursu públiku. Portavós governu Adérito Hugo afirma, governu sei la aumenta orsamentu atu selu saláriu funsionáriu foun ne'ebé instituisaun Estadu sira foin rekruta. Ha'u la rona rekrutamentu iha kontestu ne'ebé, maibé rekrutamentu gabinete polítiku sira dala ruma troka, tanba gabinete polítiku ne'e fiksu, ne'e temporária, ne'e membru governu ida, nia ministru, nia ba, nia plafon ba gabinete polítiku ne'e osan hira, klaru, ministru ida iha gabinete ninian ne'e ho 12 pessoas, nia jere ida-ne'e, mas se nia hakarak aumenta to'o 15 pessoas, mas nia plafon la muda. Komprende, tá? Nia tanba konsekuénsia mak ne'e, nia aumenta númeru iha gabinete polítiku, nia saláriu tun, hatun nia montante orsamentu. Mezmu númeru ne'e dehan 12, mas plafon orsamentu nafatin, por ezemplu, 8000, ó jere mak 8000 ne'e. Ó atu hasa'e to'o 15, 16 pessoas, la iha problema, naran katak ó la halai liu 8000. Ne'e mak jestaun ne'ebé ke membru governu sei halo. Governante ne'e afirma desizaun ne'ebé governu foti hodi suspende temporária rekrutamentu ba funsionáriu foun, tanba númeru funsionáriu atuál boot liu. Mas, em princípio, deliberasaun ida-ne'e sai em konjuntu hosi servisu ne'ebé ke Komisaun Funsaun Públika hala'o hela ho intensivu loos ba kontinuasaun reforma funsionalizmu públiku. Tan ne'e mak pozisaun ne'e klaru katak bandu atu halo rekrutamentu foun, novu rekrutamentu, aguarda até prosesu sira Komisaun Funsaun Públika prepara ne'e hotu, depois lori haree ita-nia rásio funsionáriu, forsa traballu iha administrasaun públika ne'e, ida rásio ne'e mak ida ne'ebé tanba hanesan imi akompaña debate semana kotuk iha jeneralidade orsamentu ne'e, ne'e pontus importante lubuk ida deputadu sira foti maka númeru funsionáriu atuál até ona 70.000. Ne'e hosi servisu ida estraordináriu ne'ebé ke Komisaun Funsaun Públika halo em akordu ho servisu ne'e reforma funsionalizmu públiku ne'ebé ke nonu governu halo. Tuir dadus atualizasaun husi baze SIGAP, Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu permanente, inklui ajente administrasaun públika ativu, hamutuk kuaze 40.000, kompostu husi feto 14.000 liu, no mane 25.000 liu. Ekipa kobertura, GMN.